Byenveni pour topik konversasyon. Ozordi nou koz lo taksi. E parey mon'n dir, nou pa kapab koz lo taksi ki annan license, nou pou bezwen osi koz lo taksi pirat, akoz zot osi, zot pe rann en servis, e zot osi, zot pe compete avek taksi normal. E avek mwan lo plato Bonzour Sesel ozordi, dan topik konversasyon, mon annan Msye Justin François, ki en manm egzekitif pour lo Lasosyasyon Taksi Sesel. Byenveni, Msye François. Mersi. E pour konmanse, mon pou koz avek chairman aktyel Lasosyasyon Taksi, se Msye Jamie Bond, ki reponn serten nou bann kestyon, sirtou an relasyon avek en demars ki zot pe fer an se moman avek gouvernman. Non, sa i en konsern ki depi byen lontan, depi ler kota ti ganny retire par Leta zot menm, lotorite zot menm, ti en konsern pour taksi operater sa lepok. E lansyen komite lasosyasyon ki ti la, in toultan fight pour ki kota i ganny enplimante. E parey ozordi osi nou pe dir menm zafer, si nou krwar pour dir i annan demann an konsiltasyon avek lasosyasyon, then nou a kapab konsidere ki mannyer nou pou enplimant sa. Parski kota ozordi, mon krwar i enportan parski nou war pour dir i annan en kantite ogmantasyon dan lakantite taksi dan pei ozordi, e nou pe vwar pour dir i napa ase louvraz pour sa bann dimoun fer. Si ou pou fer en pti tournen, par egzanp, airport ozordi, ou pou vwar pour dir ki kantite taksi ki son operater i bezwen kit la, e sa ki dormi ladan, zis pour zot asire ki zot pou ganny en kours lannmen. E menm bann ki ankor deryer, parfwa, menm si zot la bomaten, premye avyon i vini, zot posibilite ganny en kours se dernyen avyon, si i annan avyon Sidafrik pour Moris aswar. Eski kota pou rezoud sa problenm, ouswa se drayver taksi zot menm ki pa pe rod kours, zot le baz zis en landrwa e esper kours vin kot zot? Non, non. Ozordi, taksi i eparpiye partou kote. Menm si i annan taxi bays kot laplipar bann gran lotel, byensir i annan lotel ki pa pe obzerv sa request pour zot met taxi bays, me i deza deborde kot bann lotel osi, kot bann lestablisman. Parey ou vwar Lari Bazar, li menm i en problenm. Napa ase taxi bays. E enn de landrwa kot ti annan taxi bays, ozordi i nepli annan. Par egzanp, si ou pou pran devan kot Barclays, i ti en area kot ti annan bann taxi bays, kot ozordi i napa. Me selman pour dir ki en semenn pase anviron, ti annan en survey kot mon ti partisip ladan mwan osi, ansanm avek Komisyoner Transpor lo Later, pour vwar ankor enn de landrwa kot nou kapab met taxi bays. Me selman problenm ki annan avek sa bann taxi bays, annou pran par egzanp, dan bann landrwa prive, dizon parey kot lotel oubyen kot Eden Island, etcetera. Sa bann taxi bays la, kantmenm zot ganny mete la, zot pa regulate anba lalwa pour dir ki konmsi pour zot ganny sa, koman yo dir sa, sa legal status anba lalwa. Zis nou tonm dakor, i en gentleman agreement, parey nou dir, kot demen sa bann dimoun, whatever issue ki kapab happen dan sa taxi bays, alor personn pa pe ganny kouver anba lalwa. So, i enportan a sa pwen la kot nou vwar ansanm pour ki sa bann keksoz i ganny regulate. Parey mon'n dir, taksi i byensir en servis transportasyon piblik e Lasosyasyon Taksi, zot reprezant lentere bann drayver taksi zisteman. E problenm ki nou pe rankontre, dapre Lasosyasyon Taksi, problenm ki zot pe rankontre, se ki i annan sa size tro bokou taksi, kot zot pe demande ki kota i ganny rekonsidere, e la zot pe koz lo 400 taksi, pa plis. I annan apre sa lot konpetiter ki'n antre dan zwe prezan, e sa se taksi pirat. Taksi pirat, gouvernman, atraver bann lazans konsernen, lapolis, Land Transport, zot pa'n kapab elimin taksi pirat, e napa rezon pour krwar ki zot pou kapab osi elimin taksi pirat. I annan koze a en serten moman ki zot legaliz bann taksi pirat, e gouvernman i donn zot sa ki apel en license pour zot vin bann taksi kominoter, me sa osi, Lasosyasyon Taksi pa an faver, e eski vreman osi pou anpes bann taksi pirat fonksyonnen, ouswa i pou kontinyen annan taksi pirat? Zisteman, nou al fer en pti tournen an vil, nou annan serten sa bann car park ki'n ganny kolonize par bann taxi pirat, e i annan menm son non in ganny donnen konman car park kot taxi pirat. Alor, annou vwar en pti pe sitiasyon dan lavil. Non, pa sitan. Non, nou vin alaflot, nou. OK. Ou donn de pti kours ale koumsa? Wi. E ou kours i pli bon marse ki bann taxi normal? Annan gran probabilite, be wi. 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 E akoz ou'n deside pour fer pirat, ou pa al fer prosedir pour legaliz ou servis? Mon war li pli benefisyab pour mwan. Wi. Loto pour ou menm ouswa ou lwe? Non, mon lwe. Ou lwe loto? Yes. OK. Ou baz isi kot sa car park pirat, zisteman? Non, avan nou ti kot STC. OK. Me la prezan, levi ki laba pe aranze, nou'n forse vin la, OK? Me le problenm ki arive, parey nou, nou pa pe pans li tro mal nou, ou konpran? Me selman si gouvernman ti a get en pe lo kote, akoz nou, nou pe pey tax, nou pe pey tou keksoz. Apre i met meter la. Be meter, ki mannyer i ete, mon pri konmans lo 50, akoz ki i dir ou pour dir i en pe ser. Be nou. Apre fuel osi, ler ou pe gete fuel, in monte la 19 roupi, non? 19 roupi, prezan nou, ki nou pe fer, e still ler ou pe gete, nou ganny drwa pe perdi. Ou konpran? Ki nou bezwen pe anmenn kliyan. Nou pa kapab pran rates pour rates, me nou bezwen, ler nou arive, nou bezwen donn li discount. OK. Me ki mannyer i ete lefe ki ou pe compete, mon war ou la, ou'n park ou dan ou taxi bay, e i annan lezot taxi pirat, par egzanp, la i annan madanm fek anbark dan pti loto, in ale, ki mannyer ou pran sa ou? Mon pa konnen, ler mon pe gete pour dir, mon pa konnen konbyen sa boug i pran, me selman ler ou pe gete, sa boug i pe perdi li, mon krwar si i pe lwe en car hire, en konparezon, dizon. Pa ti pou fer kours si i pe perdi? Mon pa konnen, mon pa tro krwar, mwan, anfen, mon pa konnen konbyen i pran. Me ki ou konsern, ki ou konsern? Mon ti a kontan ki gouvernman i get en pe for, akoz nou taxi normal, nou pe pey tou le lannen, nou pe annan lasirans, nou annan patant road, tou sa la pour nou peye, ou konnen, be, anfen, mwan, apre, mon annan en lazans mon deal avek, be, mon pe mazin mon bann koleg frer taxi ki pa pe gannyen. Be dimoun i dir akoz zot annan en ta mirak, zot pa le al dan bann pti semen, zot pa le pran pwason, sanmenm sa. Posib. Anfen, mwan, mon pa konnen, selman mwan, mon war pour dir mwan, mon al partou. Mwan, mon la pour donn sa servis piblik, ki i normal, mon la pour sa. Mon krwar nou tou nou fer parey. Selman zis le problenm ki ler i annan dimoun i vin ek pwason, i demann nou konmsi selman nou annan nou kivet proteksyon, ou kapab ouver mon transpor pour war, sa msye osi i annan. Mon krwar nou tou nou fer, nou pe fer louvraz normal, napa ki against, me selman zis gouvernman fodre imazinen pour dir nou, nou pe peye, nou pe pey sa tax, nou dan servis, ou pa kapab fer bann keksoz ilegal. OK? Akoz ou'n deside pour fer bann kours, e si ou pe fer taxi, akoz ou pa formelman anrezistre ou konmsi? Non, premyerman, pa tro fer pirat, mon dalon. Selman, par egzanp, mon pe get an zeneral, taxi li, ou pa le pran en boutey gaz, ou pran pwason, zot konsantre for lo bann kliyan, zot le aboul zot. Konpran? Be nou bann pti dimoun ater ater, nou pe fer ganny survive, war, les nou ganny survive normal. Savedir ou pa gete kalite komisyon, si en boug i annan boutey gaz ou pe pran? Non, dalon, en tantin pe mars koube, en tantin fek ganny pansyon, nou pe rod aboul, nou, a. OK. Me zot pa pe rode, war la, zot pe konsantre for kot lotel, partou, partou, zot loto eklate, war. Konpran? Be, mon war ou loto osi tou i dan bon eta. Non, dir ou, mon pa tro fer sa, non. Non, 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 wi. Selman ki mon pe gete. Par egzanp, si demen i dir i annan en opsyon pour al, dizon, pour annan bann taxi kominoter, en, eski ou pou still reste unlicensed, ouswa ou ti a kontan bouz towards a license? Unlicensed, mon krwar pli best, mon. Ou pa pey tax, pa pey nanryen, war. OK. A tax gouvernman Sesel in arive. OK. Pirat i feel ti pirat. Be ki relasyon ou annan avek ou bann kliyan, par egzanp? Eski i annan ki call ou osi, tou konman i marse? Be wi, pa mon dir pa tro fer a mwan. Si mon war bann dimoun pe fer ate, bann la ganny bann call normal. Mon pa lager en gro taxi, taxi pe dormi 2 er bomaten kot li, pour dir ou a disturb li, ou bon fanm. En boug pirat, imazinen, pa ganny dipen, war. OK. Vreman, survive normal. Taxi, bon, fransman dir ou, mwan, gouvernman blok sa taxi net, fer tou dimoun pirat. Non, be ler ou pe gete, taxi pirat, dimoun pli familye ek ou. Apre bann kours ki taxi normal pa le fer, nou, nou fer. OK. Apre tou dimoun pe dir ou taxi normal i ser. OK? Annou pran parey kours from airport pour zot vin Eden Island. Bann la pe pran 500. Nou, nou pran 200. Ou konpran mwan? Se sa ki nou vle. Be ou pe kas pri letan ou fer sa la? Non, non, napa nanryen kas pri. Zot ki pe kas pri. Akoz konman ou anbark dan taxi, 50 roupi, 50 roupi pour kwa? Mon dakor, zot annan gro loto, zot annan tax pour peye, whatever. Selman fodre zot mazinen, i annan malere. Akoz lavi i ser, pa tou dimoun ki afford pour fer menm keksoz. Laplipar fanmir i down, be se sa ki ou dir i annan marse lib. Wi. I annan enn ki pli o, enn ki pli ba. Se enn ki pli ba, ou annan pour swazir la, lekel ki ou le. Se enn ki pli o oubyen enn ki pli ba. Annan sans pour fer. Alor pour ou, se en servis ki ou pe rann bann kliyan, e si i annan sa demann, savedir fodre kontinyen. Kontinyen, wi, kontinyen. E pli tar, zot ava organiz keksoz pour nou gard aret tay ek nou, pour donn nou 200, kot pa fodre park, ou konpran? OK. Akoz la ou pe gete lavi mannyer i ete, pa tou dimoun ki afford parey. En dimoun dir i ganny retar, i pou napa 125 roupi pour li al Perseverance. E nou, nou pran 50, nou ale nou. OK. Ou konpran? Se sa lavi. Ale, thanks. Mersi, en, mersi. Ale, thanks. Dernyen fwa, madanm, mon kapab demann en pti kestyon? Ou'n pran en taksi la? Wi. OK. Akoz ou'n swazir pour pran en taksi, parey nou dir pirat, pa en normal? Well, bon, la vi ki mon pe pli pros la dan lavil, bon, dan plas al laba kot taksi stand, mon pran enn, vi ki mon konn sa frer osi nou byen. OK, apre pri osi tou? Wi, epi son pri tou. Pri, sa ki ou pe peye i mwens ki si ou ti pou pran en taksi normal? Wi. OK. E toultan ou servi menm taksi pirat? Wi. Apre en zanmi pa la, mon abitye pran li, mon pa la, mon pran sa frer ki la. OK. Mersi alor, en. OK, welcome. Ale, brother, thanks, man, en. Yeah. Be, ler mon ti al kot taksi, anfen, nou apel li prezan kot stand taksi pirat, sa ki mon ti soke, se lafason ki bann taksi pirat i operate, zot byen etabli, zot annan zot bann landrwa ki zot park, e i annan akote zot de trwa bay pour bann taksi normal. E i annan osi bann traffic warden ki la, e mon pa konnen ki mannyer i marse sa, ki anmenmtan annan traffic warden, e menm devan bann traffic warden, zot pran zot taksi, zot ale de fason byen organize, e i parey business as usual, e tou dimoun prezan i konnen lekel bann ki dan pirat, ki dan pirat, akoz menm zot napa okenn siny, me selman zot la toultan, e i annan menm bann dimoun ki dir avek ou, zot annan zot taksi pirat regilye ki zot servi, zot telefonnen, e zisteman, se sa bann topik ki nou anvi koz lo la, anmenmtan bann konsern ki Lasosyasyon Taksi i annan, e nou ganny en kantite kestyon. Mon premye kestyon, ki mon rapel ou, nou envite ozordi, Msye Justin François, ki en manm komite egzekitif lo Lasosyasyon Taksi. Petet premyerman, ki zistans zot ete? Zot in fer en petisyon kot zot in anvoy kot gouvernman, zot in demande ki i annan serten demann zot in fer ladan. Wi. E parmi se pou annan en kota, zot pe propoz 400. Alor, ki zistans zot ete apre ki zot in soumet sa petisyon? Annefe, depi ler nou'n soumet sa petisyon, nou'n annan en meeting avek Minis Transpor avek Minis Touris. E zot in demann nou 14 zour pour zot etabli en komite pour zot vwar dan nou bann demann. E nou sipoze rezwenn avek zot le 26, i vedir Lendi prosen, pour nou konnen kot nou debout. Me se pa sa 14 zour in fini pase? 14 zour in fini pase depi le 12. Wi. Nou ti ekspekte pour dir chairman taksi pour lo sa komite. Annefe, sel keksoz ki mon konnen ki'n arive, se ki Komisyoner Land Transport in al avek nou vizit diferan lye, kot nou'n propoze, ti a kontan annan additional facilities, taxi bay, pour nou bann operater. Akoz pour sa nonm taksi, nou napa ase parking pour zot. E ler napa ase parking, park nenport ki landrwa, gard i vin donn zot fixed penalty. E konmsi ou pe dir mwan, zistifikasyon prensipal pour logmantasyon oubyen pour annan en kota, se akoz napa ase taxi bay, ouswa i annan lezot rezon? Pa egzakteman. Son zistifikasyon prensipal, se ki i napa ase travay pour sa nonm taksi lo sa pti zil. Akoz tro bokou taksi. Tro bokou taksi. Napa kantite demann. Mon donn ou en legzanp. Si ou desann airport 6 er bomaten, toulezour, get sa ponnyen taksi ki airport la. I annan en bann ki'n kit loto la depi aswar, depi 4 er apremidi, in al kot li. Me zot pa sipoze fer sa, zisteman, non? Pa sipoze, dapre lalwa. Me zot menm, zot pe kas lalwa, vedir taksi normal, non? Wi, mon a eksplik ou akoz. I kit son loto la, i al kot li. Lezot la i vini, prezan i bezwen park deryer li bomaten, ki i fer, li bezwen swa i annan transpor apre i vin ladan, ouswa i tyake, ouswa i pran bis pour vin airport. Prezan get sa sitiasyon. Sa nou Seychelles International Airport sa, kot nou dir pey antre toulezour la. Ariv en ensidan kot airport, ler i annan konble ki ponny en loto, ki mannyer ou deal avek sa bann dimoun la kot zot, zot? Sa nou premye largiman. Dezyenm, rezon ki sa bann boug i vin la. Ozordi pour ganny en loto, met lo semen, i kout apepre 500 000 roupi. Sa 500 000 roupi, laplipar dimoun ki'n leve pour debrouye, in al pran en loan labank pour li kapab ganny en dimoun pour swanny son fanmir. Taksi, eskiz mwan, zot ganny en konsesyon, selman zot bann loto nef, zot? Ou ganny ou 40 000 roupi lo sa cost. OK. Sa taksi. Me ler ou pey, ler ou annan ou sa loan pour peye ki tonm 6 000, 7 000, 8 000 roupi par mwan, si ou napa en bout pour kontribye, i en kou lo ou, si ou pa kapab ganny kours. Pour sa ki sa bann driver, bann operater i fer li. Tou bann zenn boug ki fek vini, ki napa sa cash pour li aste. Zot anvi debrouye, zot anvi travay bann boug. Ki zot fer, zot kit zot transpor la, pour zot kapab ganny plis ki en kours. E la ki ou vwar, ki nou vwar konplent, kot dimoun i dir, pour dir, i annan taksi, i overcharge kliyan. Akoz sa boug i kalkile, i dir, be, labank i kapab kriy mwan. Ler mon pe koz ek ou ozordi la, si ou desann anvil, deryer serten labank, ou pou war en loto in fini, en taksi in fini ganny sezi. OK, ki fer lapenn. OK? I annan bokou driver taksi, an relasyon avek sa kota ki nou pe koz lo la, bokou, detrwa driver taksi pe war li pe al fer en lot travay apard taksi pour li kapab pey son loan. E tou resaman nou aprann ki Licensing Authority in konmans kriy zot, in konmans donn zot warning. I annan de ki pou fer bann dimoun? Eski zot al fer keksoz ilegal, ouswa rod en form travay ki ilegal pour li kapab ganny sa larzan adisyonnel pour peye? Konnen, ozordi, sa ki mon pe esey dir avek bann dimoun ki anvi vin taksi. Mwan, mon napa problenm si zot anvi vin taksi, mwan. Me problenm, nou bezwen get sitiasyon aktyel. Gouvernman bezwen gete kote problenm i ete. Ou, ekout mwan, Msye François, ou pe dir met kota, mon dakor bann zistifikasyon. Wi. Me eski vreman i annan tro bokou taksi legal, ouswa akoz fer krwar demen bomaten gouvernman i kapab met en kontrol avek taksi pirat? Eski ou krwar still 400 taksi i pou ase? Alor, eski se akoz neseserman i annan tro bokou taksi, ouswa taksi pirat osi pe ede pour anmenn sa problenm, lefe ki i annan kantite taksi pirat e dimoun pe arete pran taksi normal? OK. Lefet ki ou konsantre lo en kalite taksi pirat, annou elarzi li, mon eksplik ou kantite form taksi, sa enn, lezot kekfwa pa ganny dir pirat, me zot se form taksi ki ilegal, ki compete avek taksi. Wi. I annan bann endividi ki annan bann omnibus prive, ki annan bann loto ou jeep, ki zot al direkteman devan laport lotel, zot al pran kours, zot pran taksi. I annan serten DMC, OK? Li ki annan fleet transpor, li annan mwayen li. Ki fer li, i kas son lagreman, son kondisyon ki annan ek licensing, i al pran kontra ek bann lotel partou. Prezan taksi ki la kot sa lotel li dan be li. Li asize, li pa ganny nanryen li. Akoz li sa DMC li, sa propriyeter li, i kapab donn en loto sa lotel pour son staff ki kapab servi, me lekel ki pe les sa arive? Konman i licensing i kapab? DMC, i annan serten sa bann gro biznes dan touris ki pe kontrol tou keksoz, OK? I annan en kartel enorm dan lendistri touris an se moman. Menm bann dimoun ki fer bann bato, bann pti bato lwazir ki lwe la, i annan plizyer fwa zot in text nou e zot dir pour dir i annan en gro problenm kot bann gro lakonpannyen i anmenn son touris, i pran li kot airport, i met li lo son bato, i anmenn li dan son lotel, i tir li, retourn airport. Lezot lakonpannyen, lezot pti Seselwa pa pe benefisye. Sa i en gro problenm. Konman DMC pe fer servis transportasyon? I pa devret. Nou problenm se ki napa lord. Ozordi, mon ganny license, i pa kler kote mon konmanse, kote mon fini. E napa follow up. Problenm se lekel ki devret vwar ki sa dimoun pe onor son lagreman? Se sa ki'n issue license. Lekel sa ki'n issue license? Se Licensing Authority. E lekel ki pran, ki deal avek ler ou pa an compliance avek sa regilasyon? Swa lapolis, swa licensing. Me pa pe ganny fer sa? Sa pa pe ganny fer. Apre la, mon'n vwar ki Air Seychelles osi pou al konmans anmenn dimoun. Wi. Me konmsi, finalman, la ou gete, zot in squeeze taxi, ki finalman ou bezwen fini, ou bezwen collapse. Akoz tou sekter dan pei, sa menm lot lefe. Ozordi, fer sa obzervasyon, mon dir sa, ki tou dimoun pe tande. Annou get bann lazans ozordi. Get lekel bann drayver kot li. Etranze. Pe anmenn Endyen. Mon napa problenm avek Endyen, mwan. I kapab nasyonalite. Lekel lazans sa, bann DMCs? Non, non, bann lezot lazans touris. OK. OK? I annan bann DMCs tou. Zot anmenn lezot, zot pa ganny drayver. Akoz oli bann drayver? Sa bann drayver ki nou ti kapab ganny Sesel, nou annan. Prezidan i fek dir i annan 17,000 dimoun etranze ki pe travay dan pei, bann expat. Be ou krwar pour dir napa ase Seselwa ki kapab petet bous apepre 4,000 job dan sa pei? I annan, sa bann boug i dan pirat, swa i Lari Bazar, swa i dan loto prive, akoz zot ti kapab antre dan en lot biznes, pey zot byen, sirman, ek en bon kondisyon, sa bann dimoun ti a ganny en fason viv. Be, OK, mon konpran zot problenm, lasosyasyon taxi, e zot rezon akoz zot pe fer sa petisyon, i annan serten demann spesifik, parey ou'n dir, se pour met en kota, zot pe osi demande pour ogmant zot bann tarif, sirtou sa tarif inisyal ki 50 roupi. Be lefe ki la deza zot pe mor, pour servi ou term, konmsi i annan taxi ki pa pe kapab, loto pe ganny sezi, be letan ou pe fer monte pri la, pa i pou vin dezavantaze e ou pou war plis dimoun i pran pirat? Jules, annou get sitiasyon aktyelman i ete. Ozordi, enn sa bann illegal taxi la, ki travay ek lotel, i pe sa, mon donn en legzanp. Pour li sorti lotel parey Fort Jean, Kempinski, pour li vin airport, zot pe sarz apepre 80 ero, ouswa 1500 roupi, pour zot anmenn sa kliyan. Taxi apepre lanmwatye sa pri li. Si sa bann dimoun i pull out, i sorti li. Akoz pour aste loto, loto i ser, pour pey lasirans, patant, etsetera. I koute. Wi, be ekout mwan, letan zot le fer monte sa pri zot. Wi, wi. 50 roupi ki zot konmans lo la i tro ba. Non, sa 50 roupi nou dir kit li a 50 roupi. Wi. Nou dir sa additional kilometers. Fer li reaziste li. Be deza zot pa pe ganny dimoun, i ser. Problenm pa ganny dimoun akoz dan sa konpetisyon ilegal kont nou. Wi. E nou pe dir lotorite, premye, ou bezwen tackle sa sitiasyon kot en dimoun pe fer biznes san ki i annan en license proper, ki i anmenn serten benefis pour pei, e i kontribye parey nenport ki travayer dan sa pei, i kontribye. Ozordi ou en pirat, ou pey Social Security. Mwan ki pe travay, ouswa lezot travayer ki pe travay, ki bezwen peye pour piti al lekol, pour bezwen peye pour ou ganny lasante, i bezwen prepar ou pour ganny en pansyon pour letan ou retire, ou laz retret. Me sa i unfair. Sa i pa korek. Be eski onetman ou vwar lotorite kapab kontrol sa? Taxi pirat in antre dan Sesel apepre 25 an pase koumsa, en? Apepre 20 an pase, in konmans pik parey nou dir, e la, i konmsi zot ki pe domin marse. Mon rapel byen akoz ler ti fek konmanse, ti annan apepre kat taxi pirat, ti annan konsern, mon rapel tre byen, mon'n fer en progranm radyo lo la, apepre en 20 an pase, e lotorite konsernen, lapolis, ti reasir dimoun atraver sa bann interview, zot dir zot pou deal avek sa sitiasyon, e zot ti menm dir within 6 mwan pou elimin taxi pirat. Zot pa'n kapab. E bokou lezot pei, i annan pei kot taxi pirat in menm touy lendistri taxi normal, e se zot ki pe dominen. Eski ou vwar Sesel kapab met en lafen avek taxi pirat? Okontrer, zot pe koz lo donn sa bann taxi en license e fer zot vin en taxi kominoter. Mon krwar Sesel konman en pti zil, i posib. Nou en pti zil, ler nou get nou lapopilasyon ki nou annan, ou kapab met dan laplenn Wembley. Si sa nou pa kapab kontrole, mon pa krwar pour dir i zistifye pour dir mon pa kapab kontrol sa. Mon a dir ou en keksoz, taxi pirat i en pti group dimoun. I en pti group dimoun, nou konn zot tou, OK? Tou dimoun ki travay i pey tax. Ki mannyer sa boug li i pe earn, i pa pe pey son dues ki devret peye par nenport ki dimoun? Taxi pirat i kapab bous kantite trou dan pei kot i annan vacancy. Me pe bouse trou la, i annan demann. Si, mon pwen se ki si ou annan taxi pirat e i pe Si i annan demann, savedir i pe fonksyonnen. Nou ki pe kree sa demann. Lekel nou? Lotorite ki pe les sa demann arive, akoz sa demann i annan son license ki kapab cater pour zot demann. Sa i en taxi legal. Be lekel sa bann zans devret licensing, lapolis? Se licensing, lapolis ki responsab. Be akoz zot pa pe fer nanryen? Se pa zot, pour zot prop rezon, i vedir i annan en problenm. I annan en problenm, zot pa pe... I annan gous ki pe marse, akoz ou pran par egzanp, i annan serten bann car park an vil, tou dimoun i konnen lekel ki fer taxi, ou a gard la, me selman still zot fer zot kours. Se en gro question mark. E menm ou vwar petet en ler, ou war dimoun dan iniform, i anbark dan enn sa transpor. Ou konpran? Be nou bezwen ankouraz sa bann dimoun pran en travay formel, kot ou kontribye parey tou dimoun. Ou pa kapab zis en dimoun, i vini demen bomaten, boug i kit lekol. Napa rezon pour en manrmay al aprann lekol. Akoz demen i kapab vwar en sours pour li kapab ganny en loto, met en loto lo semen, zis fer en pirat i monte desann. Be e sa i afekte pei dan en sans. I vre, ler ou pe get li pros, pa pe get long term, sa boug pe fer kontribisyon akoz i pe anmas dimoun from point A, point B. Wi. Me son lot dezavantaz, i pe dezavantaz lezot ki pe leve debrouye dan en fason onnet, dan en fason ki ganny reglemante par lalwa. Eski nou bezwen regard dan sa sitiasyon? Akoz, par egzanp, en propozisyon ki en drayver pirat in dir, se ki tir taxi legal e fer tou dimoun vin pirat, les li vin konmsi ou pa regulate. Sa, i pou bezwen dir sa, akoz i pe defann son patri. Mon a donn en legzanp. Si demen bomaten, en group dimoun ki annan omnibus, i deside konmsa anmas kours lo bus stop, i fer pey 5 roupi, 10 roupi. OK? Nenport ki bus stop. Ou krwar gouvernman pou reazir deswit lo la? I pou reazir definitivman, akoz i pe afekte son lentere. OK? E nou osi nou pe dir, sa bann dimoun ki fer biznes, sa bann DMC, sa bann omnibus prive, sa bann transpor prive, ki pe fer bann kours ilegal, nou dir li, sa i pa apropriye, i bezwen ganny license apropriye, e ganny monitor par lotorite license, e lapolis i devret zwe son rol. Konnen, mon a donn en legzanp. Annou al lo airport, kot touris i antre. Touris i vini, i rod en taxi pour li al kot li. Si i annan en kontradiksyon ant sa kliyan ek sa drayver taxi, menm si ou pou rod lasistans avek gard, dan serten letan, ou pa gannyen. Ler ou dir ou pa gannyen, ou pa ganny sa servis ki ou ekspekte. Akoz petet i mank serten lenformasyon lo kwa ki zot devret pe fer, zot pa pe ganny petet byen enformen. Mon a donn en legzanp tipik. En kliyan i vini, i dir, premye taxi anmenn mwan point A to point B. Sa drayver taxi i dir li ki, ou vwar konmela, olye servi meter, akoz fuel i monte, zot sey aziste zot pri. Be zot menm zot pe kas lalwa la. Wi, wi, ekoute, mon pe dir ou fe ki arive la. Sa kliyan i dezagree avek. OK? Finalman, tou dimoun pa le anmenn sa dimoun, sa dimoun pou reste stranded la. Eski sa i normal? I pa normal. Me si ou dir gard vini, gard i debout li. I pa konnen ki pou fer. Ouswa i gete si ki negosyasyon i kapab fer, ouswa finalman i reste koumsa menm. Konmsi ou bezwen ler en gard, mon pa an faver ki en gard, konman i vini, i pran kontravansyon, drayver taxi, etsetera. Me selman annan en fason pli apropriye pour koz ek li, pour convince li, pour fer li fer son travay en pe pli byen. Be sa gard i devret konnen li, ler i vin la. Ou annan en bolpen dan ou pos, menm si ou pa konnen ki rate, konbyen pou arive sa landrwa, be ou devret konnen ki mannyer ou fer pour ganny lenformasyon. Kote ou ganny lenformasyon? Kot Licensing Authority, ou dan ou kontra, an lokirans, ou pran ou bolpen, ou ekri sa rapor ki dimoun i fer kont sa, pli tar ou ava eklersi. E Licensing Authority i a deal ek sa keksoz. Pa zis airport, pour nenport ki landrwa lo Mahé. Konmsi ou pe dir ki lapolis avek licensing, se zot ki pa pe azir e se zot ki'n les sa sitiasyon ariv dan sa staz enkontrolab prezan? Jules, lasosyasyon i napa pouvwar li. Pouvwar i anba lapolis avek Licensing Authority. Mon pou montre ou en keksoz la. Nou ganny regulate par en lalwa. Sa i apel Road Transport Act, Taxi Regulation i anba li. I donn ou tou keksoz. I donn ou depi taxi bay, i donn ou bann lofans, i donn ou anba ki i pini, mon krwar i pini anba seksyon 24, bracket paket de. I donn ou depi ki mannyer en drayver taxi devret sanze, ki mannyer son loto i devret ete. Ou war sa ki la? Sa lalis ki la? Wi. Sa en lalis depi oparavan. Napa nanryen ki'n ganny fer sa. Okenn amannman pa ankor ganny fer ziska ozordi. Be zisteman, sa ki ou pe montre mwan la, sa Road Transport Act, lalwa i spesifye ki bor bann taxi bays devret ete anba bann schedule. E mon konnen pour dir, par egzanp, i annan serten taxi bays ki'n ganny retire, me lalwa pa'n ganny amande. Par egzanp, devan Barclays, labank Barclays, i en designated taxi bay anba lalwa. Zot in pase, zot in fer sa, prezan vin en semen normal, zot in tir sa taxi bay, me lalwa pa'n ganny amande. Savedir, menm lazans responsab, gouvernman, zot menm, zot pe kas lalwa. Akoz letan ou'n tir sa e ou pa'n amann lalwa, demen bomaten bann taxi kapab vin park la devan Barclays, e zot pa pou kont lalwa. E ler ou gete, si mon pa tronpe, kapab koriz mwan, sa i en simple regulation ki ganny fer par sa minister. Minis i kapab. Wi. Regilasyon minis. E ler ou gete, zot in azout plizyer ankor, pour met kot lotel, etsetera, e i pa'n antre anba lalwa li. Be zot, konman taxi lasosyasyon, zot pa'n lobby avek gouvernman, dir sa minis responsab, fodre ou fer pase sa bann regilasyon? Nou toultan, lasosyasyon toultan kriy lasasen. E la, nou kriy en pe pli for. Akoz... Me ki aksyon zot pe pran la, lefe ki 14 sa zour dele in pase e zot pa ankor tann gran keksoz ziska sa meeting Lendi? Nou, nou pe esper Lendi. Lendi, ki nou pou deside the way forward. OK. Msye François, mon annan de trwa, en kantite konsern, en, e letan mon regarde, en kantite ledwa pe ganny montre lo bann taxi. I annan bann bon taxi driver, i annan ki donn bon servis, me i annan en kantite komanter. Par egzanp, dimoun i dir ki bann taxi normal la, bann ki license, zot le vin ris dan en zour. Zot aste gro loto, e apre zot le trangle dimoun avek tarif bann kours ki zot servi. Taxi normal li menm pe kas lalwa, zot pe operate dan en fason ilegal, zot pa pe servi meter, e zot pa pe pran kliyan parfwa akoz zot refize, menm si lalwa i dir zot otreman. Alor, avan ki zot dir taxi pirat pe kas lalwa, zot menm zot, zot pe fer serten keksoz ki kont zot regilasyon. E annan dimoun i dir ki bann taxi normal, i annan zot ki ti konmans dan taxi pirat. Alor, apre zot in vin dan taxi license. Apre, i annan en madanm ki'n call, i dir letan ou dan taxi, dan trafik, meter i marse e ou pey an plis, ou bezwen peye, me dan taxi pirat, napa sa problenm. Sa dimoun in fini dir ou, mon pe anmenn ou mon Buxton, mon pou sarz ou, se pa 100 roupi, annan trafik, napa trafik, ou pey sa fixed price, whereas dan taxi normal, meter i marse dan trafik, ler ou dan queue. Apre, i annan dimoun i dir La Digue, i annan en gro problenm, i annan zis senk taxi. E zot konmans lo 150 roupi, mon aprann La Digue, sa ki sa dimoun in dir, i 150 roupi? Nou verifye sa, nou pase. E i dir, sa bann pti bis, si in pran kat dimoun, si in pran senk dimoun, zot tou zot pou pey 150 roupi. Alor, i dir pour dir sa i unfair. Lezot konplent ki nou annan lo taxi, sa dimoun i dir, akoz zot pa demann, sa i en kestyon, akoz zot pa demann minister responsab pour enstal de trwa ban lo taxi stand an vil, pour ki zot kapab asize, espere, i ava annan en fason atann, parey en terminal, se Cecile ki'n anvoy sa text. I annan lot dimoun i dir taxi drivers, they have dig their own pit. E se sa rezon ki nou vwar ki aprezan taxi pirat in emerge, ase blanm gouvernman, se zot ki responsab pour sa, akoz zot in fer kantite keksoz, e annan serten letan kot zot ti swazir kliyan, zot pa ti le anmenn boutey gas, pa ti le pran pwason, pa ti le al dan pti semen, e ozordi ler taxi pirat pe fer tou sa la, zot pe sot anler e zot pe pile pour dir touy taxi pirat. E annan dimoun i dir taxi pirat i donn nou sa bon servis, zot get byen zot kliyan e zot vin rod ou, sa bann taxi normal, zot asiz dan zot taxi, zot esper ou vini. Lo la mon konnen ki lalwa i defann taxi license pour solicit kliyan. Savedir, byen koze, fer byen konpran, bann taxi ki annan license, i pa annan drwa vin rod ou, akoz i kont regilasyon, i kont son lalwa pour li solicit servis. Taxi pirat, li, i vin rod ou. Alor, eski pa vedir ki ankor nou devret regard amann lalwa? En lot dimoun i dir ki lotorite konsernen pa'n nobou kontrol taksi pirat. La i annan en problenm, dan sa bann taksi pirat, i annan droger, i annan biznes ilegal, i annan menm dimoun ki pran taksi pirat pour al vol kot dimoun, akoz zot konnen pa pou kapab trace zot, e i annan en kantite biznes sal ki pe deroule dan taksi pirat. In plis ki ler pour met lipye ater e fer sa bann pirat arete fonksyonnen. En lot teks i dir, tou dimoun i konnen lekel ki fer pirat. Sesel i tipti. Nou tou nou konnen pour dir bann traffic warden i organize ek bann pirat pour zot ganny en pti keksoz e i les zot fer zot kours. I annan ankor en ta teks, petet mon a poz la pour donn ou sans reakte. Mon a repran sa enn premye ki, remind mwan sa enn premye ki la. I annan en ta la, mon'n bliye. Sa enn premye la. Sa zafer ki zot menm zot ki'n fouy zot trou, sa ki Cecil ti pe dir akoz mannyer zot in operate dan lepase. I annan en lot premye ki koz la premye. Premye mon ti pe dir, zot le vin ris dan en sel zour akoz zot aste gro loto. OK. Wi. Le vin ris dan en sel zour aste gro loto. Sa mon konnen, i annan dimoun i kapab argue lo la. Me ozordi annou get nivo tourism Sesel. Nou nivo touris in evolye en kantite. E bokou lotel, ouswa kliyan, pe demann plis konfor. Pe demann en loto ki annan konfor, ki annan Wi-Fi, ki annan lezot additional service. E sa, nou fer pour nou kapab, anmenmtan, ganny kliyan, donn konfor. E pa ke akoz ou anvi aste en gro loto, me ou forse aste en gro loto pour kapab donn sa konfor kliyan. Akoz i pou ariv en moman, akoz i annan serten lotel ki dir ou serten loto, i pa pou travay avek. Akoz i war pour dir sa transpor, i annan mwens konfor ladan, i a pli vomye en jeep ouswa en serten transpor ki i dekrir. Si ou get ozordi, i annan serten dimoun ki kapitaliz lo la, ki annan larzan, pe met bann Lexus, pe met Audi, lezot pli gro transpor, akoz i konnen drayver taksi, resours finansyel i limite pour kapab met sa bann transpor, i dir zot pe promot zot lekor pour zot kapab pran bann biznes. E license. Lekel sa? Dimoun ouswa serten biznes? Serten biznes. Licensing. Biznes, dir lekel sa bann biznes? Licensing, i reste, i annan en msye etranze kote lavil, mon pa konn son non. OK? Mon bliy son non sa biznes. I met bann gro, gro transpor, ou vwar li, dan pti, byen sanze, dan palto, etsetera. E licensing i reste silans lo la. Me licensing i okouran? I bezwen okouran. Zot in dir zot formelman taxi operator? Me i annan plizyer konplent i ganny fer. Ozordi, lo WhatsApp, ozordi nou annan en group drayver taksi ki pe menm montre sa bann limaz, sa bann sitiasyon ki arive toulezour. Plizyer konplent in ganny fer avek Licensing Authority. OK? Menm enn ler ou vwar bann, pran en legzanp. Resaman ki'n arive, nou'n vwar gouvernman allow bann pti lotel vin sers zot kliyan airport, apre retourn avek. Dapre ki mon'n find out, sa i sipoze free. Eski vreman i free? E sa, ler i fer, i kree dezord, i afekte taksi. Nou war, par egzanp, bann gro lotel osi. Zot osi zot pas anba parasol pti lotel. Zot osi zot vini. Ou war zot Beau Vallon osi pe fer shuttle. Me, ekout en kou konmsi, sorry, Msye François, akoz nou letan i en pe limite. Be sa se en espes konfiti, en konfi total, en dezord total, ler sa ki ou pe dir mwan. Gouvernman i donn license, ouswa i pa donn license, me i fer bann exemption pour bann pti lotel vin sers kliyan. Sa i baz zot lavant. DMC, i annan ki anmenn kliyan. La Air Seychelles i dir i osi pou anmenn kliyan. Egzakteman. Me petet sa msye, sa taksi pirat, i annan rezon ki i ti dir frenm taksi. Be non, ekout en kou, i annan en dimoun i dir i dakor ek sa komanter zafer pirat La Digue, i dir zot asize, zot zwe domino anba pye bonanmye lazournen antye, e zot refize pran kliyan Seselwa. Eski ou rekonnet ki i annan en bon pe problenm osi avek zot, sa bann taxi driver license la? Wi, letan i annan problenm, i annan lotorite. Ki ou fer lotorite? Sa piblik, licensing ozordi, mon dir zot, si i annan en problenm kont en endividi, single out sa endividi, deal avek li. Ou'n donn li en license, i bezwen respekte son license. Deal avek li. Ler ou deal ek enn ou de, ou a war si pa in compliance avek son kondisyon. Sa madanm i dir in fatige, sa madanm i dir in fatige, dir licensing e nanryen pa ganny fer. Egzakteman. Akoz si zot pa pe fer nanryen, dimoun pou get away avek nenport kwa. Be zot bezwen pran zot responsabilite, fer licensing sa. Wi. Msye François, eski kot nou'n arive, nou kapab dir pour dir nou pa pe kapab kontrole taksi pirat? Avan ler mon demann mon lot kestyon. Bon, mon krwar nou kapab kontrole, i demann bonn volonte, i demann en pe sakrifis ekstra. Nou zis met zot ansanm, revwar zot striktir, pa pour kekfwa eradicate li konpletman. Me selman i ava annan en kontrol, sirtou sa bann unlicensed vehicle ki vin kot lotel. Ozordi pirat, sa ki nou pe dir pirat Lari Bazar la, i konmans vin sers kliyan bor devan laport lotel li osi. Wi, mon tande zot al sers kliyan kot cruise ship lo lasose osi. Cruise ship, i vin en dezord total. Be, ekout en kou. Be, eski sa opsyon pour aksepte sa bann taksi pirat dan en lot form, apel zot bann taksi kominoter, bann gran pei deor i annan sa, me selman si Sesel i pou marse en lot zafer. Konmsi donn zot en pti papye pour dir ek zot, be oke, ou pa taksi normal, ou pa pou rod bann gro loto pour donn wifi pour konfor kliyan, ou ava anmenn bann dimoun ki pare pour pey en kours pli bon marse, e les zot bann taksi kontinyen rod zot bann gro loto, anmenn bann kliyan petet ki anvi sa konfor, e les sa bann pirat donn zot en pti papye, fer zot vin taksi kominoter? Jules, mwan mon krwar sa pa devret egziste. Akoz? Sa ki devret egziste, se parey ti annan lontan, ou ti war Lari Bazar, ti annan bann pti pick-up demi tonn la. Akoz ler ou annan ou fridge, taksi pa kapab anmennen, ou al ladan. Ler ou annan trwa boutey gas, ou met ladan. Sa i oke. Me i annan ti pick-up Lari Bazar, selman still dimoun i pran taksi pirat. Me akoz i annan sa lot fasilite. Eski ou admet ki taksi pirat i bokou pli bon marse ki zot? Mon pa kapab dir pli bon marse, akoz i annan ki pli ser ki nou tou as well. Me tou dimoun i dir pli bon marse. I annan dimoun ki onnet, i pou dir wi, i annan ki pli ser, i annan ki kapab pran en pe pli bon marse. E nou drayver taksi, laplipar nou Seselwa ki nou anmennen la, nou subsidize zot. I annan ki, mwan, mon zwenn en dimoun ki mon konnen, swa dimoun ki reste dan mon distrik, i annan li 400 roupi pour mont Baie Lazare, swa Anse Boileau. Mon pou anmenn li, mon pou kit li ater. Me petet pirat i fer sa pour 300 roupi, non? Parski nou tou nou fer koumsa. Nou tou drayver taksi nou fer koumsa. Akoz si nou pa ti subsidize Kreol, nou konnen parey sa msye dir, kou lavi i ser. Nou fer, nou ed bann dimoun. Imazin dimoun ki dezonnet, i pou kritik taksi, i pou dir taksi pa fer, zot ki fer akoz zot pirat, akoz zot oule kontinyen egziste. Sorry, Msye François, en lot, en sizesyon ki en dimoun pe dir, ki mon krwar en bon lide, i dir sa bann dimoun ki pe anmas larzan, akoz nou pa fer li obligatwar ki tou papye ki ou pe anmas larzan piblik, i parey sponsored work, ou bezwen al kot Kordgard pour ganny en stamp Kordgard lo la. Mon krwar sa en bon lide, fantastik, ki okenn dimoun ki anvi anmas larzan, i al kot Kordgard, i sertifye, i montre, e gard i annan laprev pour vwar ki vreman i otantik sa ki pe fer, i byen, e la i ava stamp sa bann papye avek en stamp lapolis, therefore sa dimoun i a konnen pour dir ou kapab al anmas larzan lo non en lakonpannyen. Nou pou wrap up, i annan en dimoun i dir, ki pe arive taksi normal, zot pa oule pran pwason, e lo stand, letan ou ale, i annan zot ki annan mirak, alor plito nou pran pirat. E apre, i annan en taksi ki dir, taksi normal, nou dan en ta problenm, i annan serten landrwa kot nou napa ni proper fasilite. Par egzanp, lopital, mon war zot soley, lapli, loraz, sa bann zans i la. Ki lasosyasyon pe fer? Zot pa pe lobby pour byennet zot bann taxi driver? Ben, nou sey lobby. Menm an dir, serten lotel, nou al kot zot, nou demann zot serten fasilite, zot refize. Zot refize, ne. Be selman nou fer bokou pour nou lasosyasyon. En driver taxi, i benefisye pa zis sa konsesyon ki gouvernman i donnen. Nou al kot konpannyen telefonn, par egzanp. Nou ganny bann package unlimited. Zot lo la, zot pey tre bon marse, mwens ki 400 roupi par mwan. Nou al kot lasirans, zot ganny 10%, i redwir en pe zot kou. Ou konpran? Si ou en manm Chamber of Commerce, mwan mon en manm Chamber of Commerce. Mon ganny 10% ler mon al kot lasirans. Ou konpran? Nou rod bann lezot venue ki nou kapab benefisye. Pour nou benefisye. Me selman, eski ou pou dir ki zot lasosyasyon i reprezantatif? Konbyen taxi driver ki form parti zot lasosyasyon? I annan apepre 35% la aktyelman. Zis 35%? La aktyelman. Be pa ni menm 50%. Se sa ki nou, ozordi, mon fer lapel. Tou operater taxi i bezwen vin anba en sel parasol, pran en sel lavwa. Ler nou fer en sel lavwa, linyon i fer lafors, letan nou ale, akoz gouvernman pa kapab, minis pa kapab vin vwar 400 drayver taksi. I bezwen annan en dimoun ki kapab, en lorganizasyon ki kapab reprezant nou lavwa, nou met nou konsern devan, e nou met nou konsern devan. Ler nou ansanm, nou annan plis, nou lavwa i pli for. Me i annan koze ki annan divizyon dan zot lasosyasyon taksi menm, e apre la i annan dimoun i dir, sa bann taksi drayver airport, zis zot fer kankan, zalou, vey nouvel dimoun, koz politik, e ler ou pe demann zot kours pre, zot pa oule fer. Sa mon'n tande plizyer fwa sa. OK, premye ladan mon pou pran politik. Nou, drayver taksi, nou pa politisyen, nou. Nou napa nanryen pou fer avek okenn parti politik. Menm si tou dimoun i annan drwa afilye li ek en parti politik, ouswa annan son prop larelizyon. Me nou konman en lorganizasyon, lasosyasyon, napa nanryen pou fer avek politik. Nou, konpletman, nou biznes, nou. OK. Napa nanryen pou fer sa. Me konsernan si i dir pou dir drayver taksi pa le fer kours pre. Pa le fer kours pre, i sanmenm sa problenm ki pe tourn an ron la. Sa boug i vini, i dormi la, i annan ki dormi airport li, en. Pa zis kit loto, i dormi airport. Prezan si ou pe pran li pou al Cascade, i pa le anmenn ou. I kalkile. Me mon problenm sa, mwan mon konsomater, mon bezwen sa servis. Se sa problenm. I kalkile pou dir son loan pe al due, ou loan pe al due, la ou dan 6000 roupi pou peye, in ariv le 26. La i konmans mazinen ki pou fer la. Prezan i kalkile pou ganny de, ganny trwa kours pou li kapab adapt lo sa pti larzan ki'n anmase pou li al pey sa loan. Be si nou louvraz i retournen, gouvernman, licensing avek lapolis, zot join force pou kapab met en kontrol avek bann biznes ilegal. Ki drayver taksi ler i vin airport, i kapab ganny son de ou trwa kours, ki at the end, apre 30 zour, i nobou kapab ganny sa larzan sifizan pou li kapab pey son loan. Sa i pou fer en diferans. OK. Me pa pe arive. Nou, mon lapel se bann lotorite responsab, zwe zot par, fer sa ki devret pou nou kapab rezoud sa sitiasyon. Msye François, mersi pou vin avek nou ozordi. Mersi. Msye Justin François, nou letan vreman in ekspire. Nou annan kantite SMS e i annan en konsern, la en dimoun i dir, bann taksi normal lo Praslin, zot pa le fer kours aswar, ler ou call zot, zot dir ek ou la in tar, isi laba, zot pe kwi manze, e taksi pirat i ranplas sa bann trou vid. Alor, mon konnen nou pa'n fini byen nou diskisyon, akoz i annan kantite keksoz ki ou ti le dir, me selman, mon espere ki nou a kapab petet la prosenn fwa annan en pti diskisyon pli aprofondi lo bann kestyon sirtou ki nou'n manke la. Wi, mon pou sizere keksoz la. Wi. Sa, Bonzour Sesel, nou devret demen annan en sans kot nou fer parey latab ronn. OK. Kot nou anmenn licensing, nou anmenn lapolis, nou anmenn Land Transport, nou anmenn tourism. Kot sakenn i kapab koze, vwar ki input i kapab anmennen pou kapab rezoud sa sitiasyon. Msye François, mersi bokou pou vin avek nou ankor enn fwa ozordi bomaten. Topik konversasyon i termin la.